لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 68, e dernie hadith dan sapit Al-Muraqaba. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Umar ibn al-Khattab رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Profet صلى الله عليه وسلم inn dir, لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته. Enn misie, li pa pou et kestione, ouswa fode pa poz li kestion konsernan kifer li finn bat so madam. Sa se hadith la. Alor, ena inpe pou explike ladan, parski ena boukou bann dimoun ki mal konpran. Hadith la kifer inn mansione isi, se dan sa lide, kouma nou trouve yer, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه, ki bote, konpletid enn dimoun so islam, se ki li kit bann kiksoz ki pa konsern li. Alor la, kifer inn mansionn sa, se pou montre nou ki لا يسأل الرجل, enn misie, li pa gagn kestion, savedir fode pa al dimann li, be kifer linn bat so madam. Savedir kiksoz ant misie ek madam, li res ant misie ek madam, nou pa al met nou nene ladan. Dan sa loptik la, ki hadith la inn mansione isi. Me aster la, ena boukou kestion ki vini. Bat madam. E kan misie la inn bat madam, pa sipoze poz li kestion? Kifer? Parski nou get sa zafer bat madam la kouma enn gran kiksoz, kouma gran kiksoz, mo ve dir kouma enn problem serye. Alor, ena de fason finn pran hadith la. Enn fason, se ki لا يسأل, savedir dimoun la ki'nn bat so madam la, li pa pou ena pou al rann kont. Pa pou poz li kestion, li pa pou ena pou al rann kont pou sa dan tribinal Allah. E deziem fason pou get li, se kouma mo explik zot taler la, enn lot dimoun, fode pa al poz sa dimoun la kestion, be kifer to'nn bat to madam. Se ladan ki nou bizin pran li. Premie fason la, alor li pa fason apropriye pou nou pran hadith la. Kifer? Parski li kontredir bann text kler dan Koran, ki koumkwa enn dimoun, li pa pou rann kont parski li'nn bat so madam. Non. Koran ki dir nou, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Selwi ki fer enn tipti, enn lagrin moutard, enn atom dibien, enn dibien telman tipti ki li dan groser enn lagrin, يوم القيامة, li pou trouv li. Allah pou rekonpans li pou sa. E selwi ki fer sa kantite tipti la, enn lemal, يوم القيامة, li pou trouv li e li pou bizin reponn pou sa. Donk, nou pa kapav pran enn hadith dan le sans kot, kouma dir, enn dimoun, li pa pou al rann kont pou enn aksion ki li'nn fer, e sirtou enn aksion ki inplik enn lot dimoun, misie la inn bat so madam. Enn ti moman, nou pou explike ki vedir bat madam. E la, sertin bann oulama finn explike ki sa hadith la, donk, nou pa kapav pran li dan sa sans la. Ena ki'nn fer komanter kot hadith la li feb. E kan enn hadith li feb, sa pa vedir ki nou rezet li, sa vedir ki nou pa kapav pran li dan sertin bann disiplinn. Par exanp, dan akida, nou pa kapav pran li, e sa hadith la, li pa konsern akida, me dan sertin bann kiksoz inportan dan fiqh, halal, haram, tousala, nou pa pran li. E nou pran li sinpleman pou bann verti. Alor ki verti nou gagne ladan, se sa zafer ki apel تركه ما لا يعنيه, enn dimoun, li pa rant dan zafer enn lot dimoun, li pa rant dan menaz enn lot dimoun. Alor, ki vedir bat madam? Li mansione dan Koran, واضربوهن, e bat zot. Alor, ki vedir bat zot? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn permision dan Koran pou misie bat madam. Me selman fode nou konpran li bien. Sa permision la, li pa enn permision ki bizin al fer li. Li enn kiksoz ki makrouh. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame finn bat so madam. Li finn ena 11. Zame li finn lev lame lor kikenn. Bann sahaba, nou trouve zeneralman pa'nn fer li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn indike li toultan dan so bann parol ek so bann aksion, li'nn indike ki bizin pa fer sa. خياركم خياركم لنسائهم. Par exanp, li dir, meyer parmi zot, se selwi ki meyer avek so madam. E ena mem enn fwa kot enn tifi ti gagn demann, enn madam ti gagn demann avek enn lot misie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir avek madam la, be fer atansion, get bien, parski sa misie la, li bat madam sa. Savedir, li pe montre ki sa zafer bat madam la, enn zafer ki fode pa fer sa. Alor la, ena boukou Ena boukou bann dimoun, bann mousalman, zot kontan bate, zot al rod zistifikasion ladan. Nou pa pou trouv li kot nou, dan nou sosiete, me dan sertin bann kiltir nou trouv sa. Dan sertin bann sosiete, kontan bate, al rod zistifikasion dan Koran. Gete, Koran pe dir bate, be la zot bate, zot fer madam la vinn ble. Alor, ti ena enn dimoun, enn madam dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn madam ti vini, li ti pe gagn bate avek so misie. E Sayyidina Aisha radiyallahu anha, letan li pe dekrir sa madam la ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, madam la ti met enn linz ver. Li dir, so lekor pli ver ki so linz. Savedir kan li gagn bate so kouler lapo. Savedir li pe denons sa aksion la. Pa enn bon aksion sa. Aster la sa bate ki inn dir dan Koran la, kouma li ete sa? Se pa sa bate ki nou kone isi la. Aster la kafir, enn lot kalite dimoun ankor kafir, li, li fer enn tamtam avek sa, li servi sa kouma enn mwayin, kouma dir, pou zet labou lor Lislam, lor nou din. Ki li dir, violans domestik. Pena nanye pou fer avek violans domestik. Se pa enn violans. Alor, ki arive? Koran mansione kan ena nushuz. Enn mo dan Koran, nushuz, savedir enn madam kan li fer enn kiksoz grav. Ena, par exanp, linfidelite. Ena bann move tre, bann kiksoz ase grav ki, kouma dir, li met enn dimoun so maryaz an danze. Kot ena kiksoz vreman serye dan maryaz la, misie la pa kontan. Lerla ki arive, ena bann kiksoz ki bizin fer pou koriz sa. Alor, premie, seki Koran mansione, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn indike, seki premie koze, fer madam la konpran, koze, ena dialog. Lerla, atraver sa, boukou problem pou regle. Rod bann problem regle. Esey mil fason pou dialoge, pou koze, pou gete kouma pou fer, met madam la so fami ladan. Hein, li pa pe konpran kan ou pe koze ar li, met bann so paran ladan, dir, vwala, ena tel, tel problem, be nou esey gete kouma pou rezoud sa, pou fer rekonsiliasion. Si sa osi pa pe marse, lerla, indikasion ki ete, seki, kouma dir, tourn ledo avek madam la, pa koz avek li. Kan, par exanp, pe dormi lor lili, misie la, li tourn enn kote. Savedir, ena enn separasion kote parol, kote kominikasion. E sa, se enn zafer bien meaningful sa. Kan misie pe tourn enn kote, kan pa pe koze pandan sipa konbien zour, sa se enn indikasion a madam la ki, be, misie la pa kontan ditou. Ena enn gro problem dan sa maryaz la. Alor, inn esey koze, pa'nn konpran, pa'nn marse, alor sa, li ve dir ena enn gro problem, e sa, madam la, li pou santi sa boukou. Hein, enn madam, li enn fason ki kan misie la inn tourn ledo avek li, inn montre li ki li ankoler, la, se enn zafer bien serye, madam la pou ena kiksoz dan li ki pou dir li, atansion, zafer grav. Kan tousala pa'nn reisi, lerla, wadribuhunna. E sa osi, bate, ki manier bate? Li pa enn bate pou fer dimal. Fode pa madam la gagn dimal. Mo pou montre ou kifer la. Fode pa misie la, li tir so laraz. Pena laraz la, pena koler la, parski koler li vinn lor enn koudtet, sannla la non. Sannla la, se kan problem inn arive, se pa deswit ouswa landime ki bate. Kan inn seye, inn sey tou bann lezot mwayin, inn sey koze, inn sey met fami, inn sey tourn ledo tou, inn sey pa dialoge tou, pa koze, sa osi inn seye, kan tousala inn nepli kapav, bizin montre madam la aster la ki misie la pa kontan, li pa satisfe ditou. Alor, lerla bate, ki apel bate? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn indik nou, si ena pou bate, pran enn miswak, pa donn klak, pa donn klak ninport kot sa, dayer pa gagn drwa bat dan figir. Kanmem madam, kanmem ladverser, pa gagn drwa bat dan figir, pa gagn drwa pran bann lezot kiksoz, si pa dibwa, si pa rotin, tousala pou bate la. Ki manier bizin fer? Pran enn miswak. Ou kone miswak ki longer li ete, li koumsa. Pran sa miswak la, bat madam la. Finalman, ki apel bate? Sa bate la, li pa'nn fer pou gagn dimal, li pa'nn fer pou tir laraz, nek li, avek sa ti baton la, ou pou zis tous madam la, hein, li, nanye li pa pou gagne. Savedir, kouma bann oulama explike, li plis sinbolik. Se enn indikasion, se enn mesaz for ki'nn pase, ki tousala inn seye, be aster la nepli kapav, misie la, li pran enn miswak, li tap lor, sipa madam la so lebra, sipa ki zafer, montre li ki la, mo pa kontan ditou, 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 ditou. Inn ariv grav mem la. Atraver sa, lerla, pou esper trouv enn konsiliasion, pou esper ki madam la, li korize. Sa osi, fode ena bann zafer grav, fode pa kouma enn ti diskision lor kari, ti sale, pa ti sale, pou ena sa bann problem la, non. Fode ena enn zafer grav, ena bann mansion, bann kiksoz dan bann explikasion, par exanp, linfidelite. Bann madam la, li ena, li pe fer bann kiksoz ki misie la pa kontan ditou, ena bann zafer grav ki'nn pase dan menaz la, ki si pa pou koriz li, menaz pou al kase. Lerla, ouswa bann zafer osi grav ki, si par exanp, madam pa fer namaz, sa osi enn problem. Sa li enn zafer grav. Madam pa fer namaz, enn dimoun li pa fer namaz, extrememan grav. Donk sa inn konte parmi bann zafer grav. Madam pa pe respekte bann prinsip de baz dan din, la li enn zafer serye. Donk fode inn ariv enn zafer serye e inn sey tou bann mwayin. Dernie rekour, kan pa'nn kav koze fer konpran, kan inn met paran ladan pa'nn bon, kan inn tourn ledo osi pa'nn bon, lerla al bate, sa osi pran enn miswak bate. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa osi pa'nn fer. Donk nou trouve ki ena permision dan Koran, me enn permision sinbolik, pou fer li sinbolikman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou kouma fer li, sa osi dan dernie rekour, pran enn baton miswak. Alor, lwin de la, si pa violans konzigal, si pa ki zafer, li enn zafer tre sinbolik, e se enn zafer ki inn marse, e sa kafir ki pou vinn dir ki, vwala, Lislam barbar fer, li rekomann violans konzigal, e limem, li pou trouve ki dan so kiltir, ena boukou bann kiksoz ki pe kokin drwa bann madam, ki pe fer bann madam vinn bann obze. Alor ki Lislam, se din, se mod de vi ki finn donn madam pli boukou valer. Ninport ki madam dan lemond, dan ninport ki sosiete, ki kiltir, kan li pou vinn get Lislam, li pou trouve Lislam inn donn madam pli valer, li donn madam pli loner ki ninport ki lezot din, ki ninport ki lezot mod de vi. Alor, nou retourn dan nou hadith, لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته. Kan misie la, finalman, li finn arive pran miswak pou tape, savedir so problem grav dan so menaz, alor lezot dimoun napa met nene ladan, al dimann misie la, "To'nn bat to madam, ki fer, hein? Me pa ou zafer sa, bay." Parski sa misie la, li deza dan lanbara la, li. Ena enn problem grav dan so, li pa anvi vinn rakonte. Si inn ariv kiksoz kot li bizin al pran miswak pou bate, be, li telman delika sa, pa al dimann li sa bann zafer. Wi, ena bann dimoun ki petet pou bizin rant ladan, bann qadi, par exanp, ouswa bann paran, kouma Koran mansione, حكما من أهله وحكما من أهلها, bann dimoun ki ena hikma, bann lotorite, depi kote garson, depi kote tifi, vini asize pou regle problem la, me enn lot dimoun, li pa met so nene ladan. Alor sa, li enn bann kiksoz ki form parti dan al-muraqaba. Donk nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou konpreansion din, ki li donn nou konpreansion hadith. Ki nou pa vinn kouma sertin, nek trap text hadith, nek aplike san ki nou konpran, san ki nou kone, ki li donn nou leklersisman ki bann oulama finn amene lor bann hadith e ki li fer nou konpran sa bann zafer la e ki li donn nou barakat dan nou bann menaz, afin ki nou vinn parmi bann ki'nn fer sikse dan dunya, dan akhira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.